Shalom. Selamat hari Minggu ma di hita salhutna. Adorak sota puka perminggota duksipul hita majahat turpuk. Tapi kima ede puji-pujian na pinasahat ni pungwa parupuan. Pukota ma perminggota di bagasi sadarion. Tapuji matuhata marhite ede sia buku ede nomor 74 ayat sada saat rodi ayat dulu. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Hehe maho, marsinodang maho, ay na Roma namanodangi ho, jalaha muliaon ni Jehovah, bicar di atasmu. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, amana marasi roha, hudok kami mauliate tuho, sian nasa roha nami, ala di jauho hami sian haholomo tuhati uron, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, saya diraja itu dimna badiai mahami, asalam gaddah porseon nami, jala asalam badia parangenami, unang merlidang binaan ni portibion, asa sahat tami rapdohot akana porsea di guarmu, tuhangoluon nasora suda, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Bataku uji aku
Tatangihon ma patik ni debata di mingguta sadarion, ima 5 Musa 10 ayat 12. Nuaik pe ale Israel, ahadona pinangido ni Jahoba debatam siakko, da asal marhabiara ko tu Jahoba debatam, jala marparange ho di saluhut dalanna, huhut marroha haholongon mida ibana, dohot mangului Jahoba debatam, sian nasa roham, dohot sian nasihat ate-atemi ima sahatna, atong rak mangidogugu mahita tuarupan ni debata. Ale Tuhan debata, saya pargugui mahami, mangulaon na hobar tu batikni. Amen. Tato poti madusata tuadupan ni dibata, martang yang mahita. Ale amanami jala dibata nami na di banua gijang, pargogo na suhatu dosan, perdenggan basa doho, jala rodi saleleng nileleng na do asini roham. Sai marpamuati maruham di hajahaton nami, jala sai unang be ingot akka dosa nami. Ai jo dohami mardosa maradopoko, jala jo do sungguli hami rimasmu, marhite sian pangalau sion nami di hatam. Ale Tuhan Jahoba, sai unang paingot-ingot pangalau sion nami, unang alang asini roham, sai urupi mahami. Ho ale Tuhan debata hatuan nami, palua hami, jala sesa dosa nami. Allah ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni dibata taringot tuha sesane dusata. Songonodo pagkahaulong ini dibata di Portibion, pola do anakna na sasadai di lehon, asa unang mago ganup na porsia di ibana, asa hanguluan na saleleng nileleng na di ibana, hasangapom ma di dibata na di gijang. Amin. Aku bina
Maria hatani debata turpuk di binggutta sadarion ima sian pesalmen bidu 20 sia ayat sada satru di ayat 10 sada tajahama secara responsoria lehon ma tu Jahuba hamu ale aka anak ni debata lehon ma tu Jahuba hamuliaun dohot hagogoon suara ni Jahuba do di atas ni aka aek. Debata ni hamuliaon parohon ronggur. Jahuba do di atas aek aka nabulun. Suara ni Jahuba do upunokon aka hau ares. Jala dipunokon Jahuba do aka hau ares ni Libanon. Suara ni Jahuba do menggurasahon jilam ni api. Suara ni Jahuba do mapahen marasar akatini. Jala di palanga do akatobak. Jala sudena di bagasan joronai madok hamuliaon. Lehonon ni Jahuba do sugut pargugu tu bangsonai, tupahan ni Jahuba do sugut bangsona mardame-dame, ima sahatna, martua do akana tu mangihon, hatani di bata, jalan nau peopsa. Amin.
tidakon maha porsiautai, songon nahina tidakon nidong atta saha porsiau di sardok porti bion rap mahita madok. Au porsia di bata jahuba, ido ama pargugu na suatu dosa, na tumo palangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba na sasadai, imana tinibuhon ni si Maria, naga bega-bea siaton di perbadia, andorang suabuguan. Idu tuhata, na tumau na bernit, di panghuman ni silatus, na mate terpajal luibana di hau binar silang, na tuat tuban watoru, dung ditanom, na mulak mengulu diari potuluhon, na manaik tu surgu, lau hundul tu siamun ni di bata jahuba amanai, pargugu na sohatu dosani, isi mai bana, pai memulak sugu tu tanaon, manghumi halak na mengulu dohot na mate. Au porsia ditondi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akan na badia, dohot dihasisani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mengulu sugut daging halak naung mate, dohot dihanguluan nasora sudah. Titing di Minggu Parjolo dung Epifanias, 8 Januari 2020. Guarni Minggu ta sadarion ima Minggu Parjolo dung Epifanias, doho tema hati goran ni debata dipahot di bagasan Yesus Kristus. Napaduahon dakdanak nasoran. Nah di hari Senin 2 Januari 2020 di basa-basahon tuhatta do dak danak bawa di keluarga ni amatta Firdaus Silaban inatta Rugun Mariani Lamria Boru Manulang ruas ni Huriatta nir 1900 nasian wik Jeriko hipasdo dak danahi nang na toras nape napatuluhon nanaing marbagas, titing parjolo, naing majalo pamasu-masun perbogason ma, karisma David Hume siahaan, anak niamata sumurung siahaan, tubuh ninata masta silain almarhum, ruas ni HKBP Depok Sada, Wik Jordan, dohot Orwana, Magdalena Agustini, Dwi Utamining Tias, Borunia Mata, Julius Winarno, Edi Utomo, Tubuni Inata, Yohana D. Rumanti almarhum, ruas ni GKI Karangayu Semarang. Pamasu-masuon di hari Sabtu 28 Januari 2020 di HKBP Depok Sada. Napaupaton ruas Nataba. Mamuka sadarion Minggu 8 Januari 2020 gabe ruas ni HKBP Depok Sada ma keluarga ni amata Yanto Pajar Hutapea inata rohani poster Bungawati Boru Silitonga rap dohot 2 dak ianakon inganan nasida Perum Marsaid Residence B7 RT 0506 Pondok Jaya Cipayung nir 1907 kelompok Efesus nasida ro sian HKBP Tanjung Priuk molo rodo nasida di parmenggot tasadarion jongjong mahamu amanginang. Malate mak. Napalimahon ruas napida mamuka sadarion Minggu 8 Januari 2020 pidda ruas sian HKBP Depok Sada ma keluarga ni amata Julius Leonardo Kalim inata Tince Mariati Borupak Pahan rap dohot sadeanakon nir 1470 kelompok Efesus nasida pidda tu HKBP Paledang Bogor napaunopon berita habot neroha
Nah di hari Kamis 5 Januari 2020 nunga jumolo marujung ngolu inata Marsaulina borusi pahutar umur 70 tahun. Nah hina baluhon ni amata surung C tambunan ruas ni huriatta nir 70 sada Sianwik Antioquia. Kemudian di hari Kamis 5 Januari 2020 di TPU Kalimulia Sada. B. Nah di hari Jumat 6 Januari 2020 tolu nunga jumolo mangrujung ngolu inata Nursina boru si manulang umur 60 tahun. Nah hina baluhon ni amata WA tambah ruas ni huriatta nir 1270 sada nasida Sianwik Efesus. Tu udean di bona pasogit. Tumibu ma tarapul sudi keluarga na ditinggal honna. Na papituhon titing na so dijinahahon dohot barita parhepengon tajahama di warta jemaat elektronik na ni perade ni huriat tamarhite WA wik tabe. Songoni matiting na masa di huriatta di bagasan minggon saya di pasu-pasu tuhat tamai tau sangap di goharna.
Yamen debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas madihita amang inang, selamat tahun baru madihita saluhutna. Puji Tuhan, boy hita marpungu di bagas joro ni debata, di bagasan hahi pason, dohot di bagasan las niroha. Tatangihon mahata ni debata, nagabe perenungan di hita, di minggu naparjolo dung Epipanias, ima natar surat di Matius bindu tolu, mamuka sian ayat 10 tolu, sahatu ayat 10 pitu. Matius bindu tolu ayat 10 tolu, sahatu ayat 10 pitu. Songonoma didok disi tai pahut ihut ma di bagasan rohata. Ujui ma ro Jesus yan Galilea tu batang aek Jordan, laho padidihon ibana tu si Johannes. Alai manjua do si Johannes didok ma, ahu donian patut didiomu, hape horo mandapoton au. Alai didok Jesus ma mandok ibana, songoni majolo, ai tamado tapajongjong nasa hati goran, dungi dioloi ma ibana. Asadung tardidi Jesus pitor hehe ma ibana sian aeki, jala muka ma langit, jala tarida ma mijur tondini debata songon darapati sumonggopi ibana. Laus makuling ma suara sian gijang didokma, ondo anakku haholongani, halomuan nirohaku do ibana, ido yanggo sahatna. Dihamua kamang doho tamua kainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, Johannes Pandidi, ima seorang suruhan Allah, yang diutus laho mempersiapkan dalan, laho manomu-nomu haroroni Mesiasi. Yohanes Pandidi manuarahon tu saluhut halak, asa paubahon rohana. Ido monotajaha di ayat 2 doho di ayat 3 di Matius bindu tolui. Di ayat 2 doho di ayat 3 di dokdo paubahamuma rohamuna ainung ngasonggop harajaon banua gijangi. Ibana do napi nabuani panurirang Jesaya uju nani dokna. Suarani naman jauh-jauh di halongonan. Pature hamuma dalan dituhani. Pahornop hamuma si dalanan nai. Amang inang nahina holongan, Yohanes menyuarakan kepada orang-orang untuk mengadakan persiapan-persiapan dalam menyambut kedatangan Mesias, yaitu Juru Selamat. Langkah awal dalam menyambut kedatangan Juru Selamat yaitu Mesias yang dinanti-nantikan oleh umat manusia, yang pertama adalah mau dibaptis sebagai tanda pertobatan. Ido umbahen nakingani di dogma paubahamuma rohamuna. Mau diri dibaptis dan sebagai tanda pertobatan adalah sebuah jalan untuk laho manomu-nomu haroro ni Mesiasi. Di pandidihon si Johannes manasida di aek Jordan sude akan atoropi yang menantikan kedatangan Tuhan. Dungi di topoti bema dosana sida.
Mereka mau mempersembahkan diri untuk dibaptis dan mau juga untuk hidup dalam perubahan, yaitu dalam pertobatan. Jala didokdom muse pature hamuma dalan, pahornop hamuma si dalanan nai, ahadolapatanna. Artinya dalam hal ini Yohanes mau mengatakan unang adong nama ngambati dalan ni Tuhani rotu portibion nanggo sadape. Unang adong aka pangambat laho manomu-nomu haroro ni Mesias itu bagasan parngoluata. Jangan ada penghambat bagi diri pribadi setiap orang yang mampu menghambat untuk jalan kedatangan Tuhan. Unang adong be sogoni roha, unang adong be akadendam doho kemarahan napalobihu, unang be adong napati bohon diri, unang adong be aka ulaon manang aka roha nasosuman. Laho mangabat haroro ni Tuhani tu bagasan dirita. Ido umbahen didok pature hamuma dalan ni Tuhani. Mambolokon saluhut aka pangalaho naso ture. Amang inang nahinaholongan dalam hal ini seruan Yohanes yang mengatakan paubahamuma rohamuna. Pature hamuma dalan di Tuhani, pahornop hamuma si dalanan nai, disuarakan ikon taboloko masaluhut na aka pangabat pangambat. Pangalaho na buruk, pangalaho di bagasan nasodenggani ikon tatinggal homai. Alai ikon mangolu mahita di bagasan hai baruon. Mangolu di bagasan hati goran, di bagasan hasitongan, di bagasan holong niroha, doho di bagasan dame. Asa betul-betul mian Tuhan Yesusi di bagasan ngoluta, songon tanda halak naung tardidi kita. Sebagai orang-orang yang sudah dibaptis, ikon olodo hita paubahon rohata. Sebagai tanda orang-orang yang menerima Yesus Kristus sebagai juru selama, ikon olo dohita paubahon rohata. Amang inang nahinaholongan Yohanes Pandidi mangulahon ulaon pakobasiona songon Pandidi nang pegodang aka jolma na terharu di ibana, nang pegodang aka jolma na bersimpatik ak diaka pengajaranna, alai dang dipangasahon si Yohanes i laho patimbohon dirina. Dang dipangasahon si Yohanes aka simpatik torok ni jolma mamuju ibana, bahkan dianggap dia sebagai Mesias. Dang dipakai ibanai laho pasangapon dirina. Gariada tahe di dok si Yohanes domolo tajaha di Yohanes 3 ayat 30. Yang go ibana patut lam ganda lam moruma anggo au. Ia harus semakin besar dan aku harus semakin kecil. Dan kemudian Yohanes juga mengatakan, membuka tali kasutnya pun aku tidak layak. Ini pengakuan Yohanes. Artinya bahwa dalam pelayanan Yohanes tidak dia berusaha mencari popularitas dan kehormatan. Walaupun kesempatan itu sebetulnya ada. Tetapi dia tidak melakukan hal itu. Bahkan molotajaha di Lukas 3 ayat 15. Banyak orang berpikir Yohanes adalah sang Mesias yang mereka nanti-nantikan itu, tetapi Yohanes dengan jujur mengatakan bahwa dirinya bukanlah Mesias, melainkan Yesus yang akan datang. Itulah Mesias yang sesungguhnya. Jaladidok ibana mamuse gari mamboan sipatuna hurang tamado pe au. Ya si Yohanes aik do
si didihononna tuhita. Alai yang go Tuhan Yesus Mesiasi didihonon ni ido tuhita ton di parbadia dohot api. Ido molota jaha di Matius 3 ayat 10 sadai. Yesus Mesias itu dia datang membaptis kita di dalam roh dan api. Amang inang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Jamita sadarion ima taringot tu pandidion ni Tuhan Yesus yang dilakukan oleh Yohanes Pembaptis. Pandidion ni Tuhan Yesus merupakan titik awal di ibana laho memulai karya penyelamatannya. Pandidion napinatu panisi Yohanes tu Tuhan Yesus adalah titik awal di mana Tuhan Yesus akan memulai pelayanannya dan penyelamatan dengan banyak karya-karya yang akan dilakukannya. Mungkin adong do sukun-sukun di bagasan rohata amang inang. Apakah Yesus itu adalah orang yang berdosa sehingga dia patut untuk dibaptis? Padahal pandidion napinatu panisi Yohanes adalah pandidion yang mengarahkan supaya orang-orang berdosa hidup dalam pertobatan. Ondo gabe sukun-sukun di bagasan rohata. Bukankah baptisan yang dilakukan oleh Yohanes adalah baptisan diuntukkan kepada orang-orang berdosa supaya bertobat? Apakah Tuhan Yesus adalah orang yang termasuk orang berdosa sehingga dia harus bertobat? Amang inang, Yohanes menyatakan dengan tegas dan tajam perlunya bertobat dan memberi diri dibaptis. Bahkan Yohanes mencela kemunafikan kaum Farisi dan Saduki yang meminta supaya ikut juga dibaptis oleh Yohanes tanpa ada pertobatan. Songon nalatah doh aka halak Parisi, doh halak Saduki, mamereng torop ni halak, mangalehon dirina lao dibaptis, jala ikut-ikutan manasida untuk dibaptis tanpa ada pertobatan. Ido umbahin dipisang si Yohanes donasida molotajaha di ayat 7 sahatu ayat 10 sadai. Garyada didok do tunasida. Hamu anak niulok. Ise do na mangajari hamu pasidikon rimas narosogot. Parbuehon hamu manatama pabuwa naumu baro hamuna. Ini adalah teguran yang sangat keras yang dilakukan oleh Yohanes menegur akahalak Parise doho Saduse. Jala didok demuse diayasia, jala sotung didok hamu di bagasan rohamuna. Si Abraham doa manami, ai hudok matu hamu. Terjadi honde bata doa anak di si Abraham sian akabatuon. Ai nunga pola apetak ketu daling ni akahau. Onpe, si tabao manasa hau, nasomar parbuehon nadenggan. Jala si dabuhonoton tu api. Teguran yang sangat keras yang dilakukan oleh Yohanes. Amang inang nagabe sukun-sukun doho perenungan di hita. Dibaptis sebagai tanda pertobatan. Apakah Yesus termasuk orang berdosa sehingga perlu dibaptis? Apakah Yohanes lebih berkuasa daripada Tuhan Yesus? Dalam renungan ini diingatkan kepada kita amang inang nahina holongan bahwa dalam peristiwa pembaptisan Yesus, Yohanes Pembaptis mengakui dirinya bukan siapa-siapa dibandingkan dia sang juru selamat itu. Inilah bentuk kerendahan hati yang diperhadapkan
di hadirat Allah yang dilakukan oleh Yohanes, yang mengakui ketidaklayakannya, yang mengakui ketidakpantasannya di hadapan Tuhan. Itu sebabnya dia katakan dalam ayat 14, ahudonian patut didiomu, hape horo mandapoton au. Ini pengakuan Yohanes bahwa dia tidak layak untuk membaptis Yesus. Dia mengakui ketidakpantasannya. Tetapi apa yang terjadi di dok Tuhan Yesus di ayat 15, songoni majolo aitamado tapajongjong nasa hati goran, kehendak Tuhan harus dinyatakan. Dia harus taat kepada kehendak Tuhan Allah. Tuhan Yesus adalah putra Allah yang maha tinggi, yang berkuasa itu membaptis dengan Roh Kudus, justru datang kepada Yohanes membaptis dan meminta dirinya untuk dibaptis dengan air. Yesus sang putra Allah turun ke bumi dan menjadi manusia. Ini adalah bentuk kerendahan hati Tuhan Allah yang diwujud nyatakan dalam kehidupan Tuhan Yesus. Kasih yang sempurna dari Tuhan Yesus. Kasih yang sempurna yang tiada taranya di dunia ini adalah kasih Allah Bapa terhadap kita umat manusia. Baptisan yang dilakukan oleh Tuhan Yesus amang inang nahina holongan adalah merupakan bentuk solidaritas Tuhan Allah terhadap manusia. Yesus mau turun ke dunia untuk turut ambil bagian dalam penderitaan umat manusia karena dosa. Yesus yang tidak pernah berbuat dosa harus menanggung dosa-dosa dan penderitaan yang dilakukan oleh umat manusia, bahkan harus menghadapi kematian. Inilah yang menjadi perenungan bagi kita, bahwa Yesus mau dibenamkan, ditenggelamkan di dalam dosa dan kematian kita supaya terlihat nyata kasih-Nya, bentuk solidaritas Tuhan yang begitu agung dan mulia terhadap kita umat manusia. Dia mau masuk dalam kehidupan kita. Kita orang yang berdosa harus hidup dalam penderitaan, tetapi Yesus mau turut ambil bagian dalam penderitaan kita sampai menghadapi kematian. Solidaritas Tuhan inilah yang membawa Tuhan Yesus di kayu salib untuk membebaskan dan menyelamatkan kita umat manusia. Tuhan Yesus yang tidak berdosa itu mau dibaptis untuk menanggung dosa-dosa umat manusia. Dalam baptisannya, Yesus bersedia secara penuh dan utuh tenggelam dalam kehendak Allah Bapa, mau hidup dalam ketaatan sebagai putra Allah. Demikian sebaliknya, melalui baptisan Yesus itu, Allah sendiri menyatakan kemuliaannya dalam hidup manusia, yaitu hidup Yesus itu sendiri. Yesus adalah perjumpaan Allah dan manusia. Amang inang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, setelah Yesus dibaptis, langit terbuka. Terdengar suara Allah, suara yang penuh kuasa dan kemuliaan yang mengatakan bahwa Allah bersemayam sebagai Raja. Suara yang memberi berkat dan sejahtera bagi manusia dikatakan di ayat 10 pitui. Ondo anakku haholongani halomuani rohaku do ibana. Ondo anakku haholongani halomuani rohaku do ibana. Ido suara yang terdengar sian banua gijang, yang mengatakan bahwa inilah anak yang kukasihi, kepadanya lah aku berkenan. Baptisan Yesus adalah momen atau peristiwa di mana Yesus diurapi dan dikonfirmasikan oleh suara yang turun dari langit bahwa dia adalah putra terkasih Allah. Kepadanya dan melalui dirinya Allah menyatakan semua rencana-rencana
dan kehendak mutlak Allah. Dan itulah yang terjadi. Tuhan Yesus datang ke dunia, lahir menjadi manusia, mengalami penderitaan, mati di kayu salib, bangkit dan naik ke sorga, membawa keselamatan bagi dunia. Maka dalam renungan ini apa yang menjadi momen pelajaran bagi kita amang inang yang dikasihi Tuhan? Melalui baptisan Yesus yang dilakukan oleh Yohanes, mau mengingatkan dan mengarahkan kita umat manusia supaya kita semuanya mau hidup dalam pembaharuan. Supaya kita sebagai umat percaya hidup dalam perubahan, hidup dalam pertobatan, menjadi umat yang kudus di hadapan Tuhan. Kalau kita lihat dalam Titus 2 ayat 14, mari kita buka. Firman Tuhan katakan demikian. Dalam Titus 2 ayat 14, firman Tuhan mengatakan demikian. Aidile hondo dirina humokop hita, asa ditobus hita sianasa hajahaton, asa urasanna dirina bangso naung ibana napunasa, na olo maka padoton aka ulaon nadenggan. Dalam bahasa Indonesia mengatakan yang telah menyerahkan dirinya bagi kita untuk membebaskan kita dari segala kejahatan dan untuk menguduskan bagi dirinya suatu umat kepunyaannya sendiri yang rajin berbuat baik. Tentunya inilah yang mau diarahkan kepada kita dalam kehidupan sebagai umat Tuhan yang sudah mengalami menerima baptisan kudus. Baptisan Tuhan Yesus yang telah kita hidupi itu. Hiduplah dalam kekudusan. Hiduplah setiap hari berbuat kebaikan. Taburlah benih-benih kebaikan selama dalam perjalanan kehidupan kita sebagai umat Tuhan, sebagai umat percaya. Hidup dalam perubahan, hidup dalam pembaharuan, hidup dalam pertobatan. Kalau tadinya di tahun 2020 menjadi orang-orang yang sangat pemarah, di tahun 2023 jadilah orang peramah. Kalau tadinya di 2023 lebih banyak bersungut-sungut, di tahun 2023 jadilah orang yang bersyukur. Tadinya ada di tahun 2022 adalah orang-orang yang penuh dengan dendam. Tetapi di tahun 2023 jadilah pendamai. Di tahun 2022 ketika hati kita lebih banyak dipenuhi dengan kebencian, iri, dengki dan kesombongan. Tetapi di tahun 2023 kita umat yang sudah menghidupi baptisan Tuhan Yesus diarahkan menjadi orang-orang yang penuh kasih. Yang senantiasa melakukan kebaikan dan kebenaran. Itu yang dikatakan tadi di Titus 14, di Titus 2 ayat 14. Janganlah ada orang yang di ayat 14 itu dikatakan, jadilah kepunyaannya sendiri yang rajin berbuat baik. Senantiasa berbuat baik di dalam kehidupan ini setiap hari. Dan kemudian yang kedua, melalui renungan ini diarahkan kepada kita sebagai umat Tuhan. Di dalam baptisan Yesus kita diingatkan sebagai orang-orang yang menerima karya Yesus dalam baptisan itu. Ketika dalam semua hal pelayanan yang kita lakukan, baik dimanapun kita mengemban pelayanan itu, jangan satu orang pun ada di antara kita menjadi orang-orang yang mencuri kemuliaan Tuhan sehingga memegahkan diri dalam pelayanan dan perbuatan baik yang dilakukannya. Yohanes tidak mencuri kehormatan Tuhan.
Yohanes tidak mencoba memegahkan diri dalam pelayanannya, bahkan dia merendahkan dirinya. Jangan ada yang narsisme rohani. Menganggap pelayanan itu adalah karena kemampuan dan kehebatannya. Melayani untuk dipuji dan mencari nama supaya lebih populer. Jangan ada di antara kita yang sudah menerima anugerah keselamatan dari Tuhan Allah. Melayani tetapi menomorduakan Tuhan dan menomorsatukan dirinya. Orang-orang yang narsis rohani adalah mereka yang suka mencari muka, suka menghitung-hitung kebaikannya, suka menceritakan keberhasilan pelayanannya. Alanyau donajolo umbain jongjong pungwanon ninna. Alani au donajolo umbain bui terbangun on. Jangan ada yang mencoba-coba menghitung-hitung kebaikan yang pernah dilakukan dalam keberhasilan pelayanannya. Alanyau donajolo umbahin godang deposit nami. Tidak. Karena semua yang kita lakukan adalah untuk kemuliaan Tuhan. Dia harus semakin besar, aku harus semakin kecil. Ido na ikon tahati dakon di bagasan pelayanata amang inang. Orang-orang yang narsis rohani tidak jarang merasa sungguh sangat berjasa atas kehidupan orang lain yang pernah ditolongnya, atau sangat berjasa pada peristiwa-peristiwa tertentu. Bahkan ada orang yang kalau langsung marah-marah, molodang disebut guarna, ditiki adong kata pengantar atau kata sambutan. Mau liate ma tu opung on, HP terlewatkan guarna. Muruk-muruk mapulak mulak sian gereja. Aidang disebut guar hudabanin kan. Banyak orang yang seperti itu dangi. Tidak disebut namanya, menjadi kecil hati. Gabe dangolobe terlibat dalam pelayanan tertentu. Inang amang nahina holongan. Hendaklah kita melakukan yang terbaik untuk memuliakan Tuhan. Biarlah pelayanan kita di dalam tahun 2023 ini kita lakukan dengan segenap hati untuk Tuhan, bukan untuk manusia. Kuasa Tuhan, kasih Tuhan telah dinyatakan kepada kita. Kita yang telah menghidupi baptisan Yesus, hendaknya hidup di dalam Yesus itu sendiri, berkarya bersama Dia, berjalan di dalam Dia, dan tetap memuliakan Dia dengan kesungguhan hati. Amin, kita berdoa. Mauliate rohanami diho ale Tuhan. Di pasu-pasu diramoti ho ngolu nami. Sahat tu ari ditikion. Boy hamu marpungu di bagas joromon. Mamuji pasangapon guarmu. Mangendehon ende puji-pujian. Dohot pasahaton nasa pangidoan. Doho ucapan syukur nami tuado pammu. Mauliate ma Tuhan disudedenggan ni basam. Dihatam nomor saringar di tonga-tonga nami. Nama nuarahon doho manugihon hami. Asa toktong hami mian di bagasan ho. Toktong hami mangolu di bagasan haim baruhon. Olo paubahon roha. Mangolu di bagasan pertobatan. Gabe umat na mangolu di bagasan hasitongan. Tuhan ho manatoktong na manogu-nogu roha ng pikiran nami. Ton di parbadiami ma Tuhan na mangurupi hami di pardalanan ningolu. Asa unang tarsulandit hami, jala unang manimbil hami sian hatam na badiai. Tuhan, di bagasan tikion hupasahat hami ma, daging doho ton dinami tu bagasan tanganmu. Ramuti mahami saluhut na. Ho manatoktong naman joluani lakanami, di na mga lakahon lakanami. Padaw hami siyan parmaraan. Padaw siya kami akaparsahiton. Leho mahay pason na sempurna di hami Tuhan.
Pasu-pasu nasa siulaon nami. Aka parkarejuan nami naniulan ni tangan nang pikiran di balian nang dihuta. Homa naman jadi honi. Samar parbuehon na dinggan. Gabi marolop-olop hami Tuhan menikmati nasa pasu-pasum. Nanilehommu Tuhami ganup marsada-sada. Tuhan di bagasan tikion. Mangido hami tuadopanmu. Di saluhut ruas ni huriam. Na di bagasan hagalion ni pamatang sialan ni parsahiton. Hupasahat hami manasida tu tanganmu. Lehom maha malumon di nasida. Homa naman daw ni nasida sa luhut naman bolokon nasasahit na marlokotan di pamatang nasida. Lehom maha hipaso na sempurna iya liamang. Pasu-pasu nasa si panganon si numun obat-obatan ng vitamin na dikonsumsi. Asa ima Tuhan gabe dalam mangalihon hahipason tu sa luhut ruas ni huriami. Tuhan, di bagasan tikyon mangido hami tu hadupanmu. Say homa na mampargogoyhon sa luhut ruas ni huriam. Na di bagasan habot ni roha. Tung macay lungun si tutudo roha nami di ari sadarion. Di bonani taunon Tuhan. Marsirang dohami tua kainan namin ahinaholongan ni roha nami. Dua halak Tuhan. Marsirang sialani hamatean. Mulak nasida tu bagas ni damang. Asi maroham tu saluhut keluarga na tininggalhon. Pargogoy maaliamang nasida saluhut na homa na mga pusi. Nasa ilu-ilu siyan pamatang nasida. Siyan mata nasida Tuhan. Tung macelungun situtu dorohan nami saluhut ruas ni huriami. Saluhut HKBP Depok Sada Tuhan, di bagasan duka cita na mendalam. Pasu-pasu ma keluarga si Pahutar, dohot keluarga Tambunan. Dohot keluarga si Manulang, dohot keluarga Tamba. Dinaung dialap ho inanami inang Maursaulina boru si Pahutar. Dohot dinaung dialap ho inanami inang Nursina boru si Manulang aliamang. Ramuti masuk haluhut keluarga na tininggalhon nasidai. Pargogoy nasida. Ho manamandongani Tuhan. Patugu hapor siaw nasida. Ali Tuhan. Saha di homa daging do tondi saluhut keluargai. Nang di bagasan tikyon Tuhan mangido hami tuadopanmu. Di saluhut ruas di huriam nang tang umur nasida jalan ngamapan dia kapar karejoan. Alay dang adong dope sirokap ni tondina aliamang. Tungho mana patuduho na kasirokap ni tondi anak doho borumi. Nungatung masihol akan atoras. Asa tung marumatangga aka anak doho boru nasidai. Asi maroham Tuhan patuduho maka sirokap ni tondi nasida. Ho manaman jauh nasida tu parngoluan parsaripeon. Asi maroham Tuhan. Suaton maholong ni roha. Jala patuduhon maakasirokak ni tondina anggia di taunon. Sikop las ni roha nami saluhutna. Alsi maroham. Nang di bagasan tikyon mangido hami tuadopanmu. Di saluhut ruas di huriam nang pinasupasum marhite rumah tangga nang pinasadaho Tuhan. Di pardongan saripeon, alay dang adong dope keturunan dinasida, pasiko matuhan asini rohan nasida, las ni rohan nasida mangalugahon rumah tanggana, dina dilehoko keturunan anak doho boru dinasida, pasu-pasu maparbueni bortianna, asi maroham Tuhan, luas manasida, marianakon doho marboru, Tuhan saha dihoma daging doho tondinami. Tung manang ahape nagabe pergumulan nasap yang iduan naso tarpajojor di bagasan tikion. Asin roham manapasikopon aliamang. Asi maroham dihami. Jalo matangiang namion. Nahu pasaat hami marhiti anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marende hita sian buku ende nomor 256. Huhut mata pasaha peleata. Sada 2A doho 2B. Mari dihita.
martangyang mahita tatangya ko mapiliata. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon na denggan do na sa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masya na nilehom mitu hami pelian nami tuho, say jalo may gabewab na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asaw parhasyak kami pelianon, patimbulhon harajaw muritonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tondim. Asalam hutanda hami godang ni seleon-leom itu hami. Asalam girgir hami mandok mau liate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tuhan debata amani akka hatiron, hararoan ni akka dengan basa na mauliutus, mauliate rohanami tuho ala di papatar hoholong dohot asing ni roham, marhite sian mangalehon di anakmu, Tuhan nami Yesus Kristus gabejol mahumokop hami, huida hami siani godang ni holong ni roham, dang na hasuhatan bidang na doho gajang na, dang natardodo bagasna jaladang natardungdung timbona onpe pujian nami maho ala dipabisarho barita nauli tuhami asa mangolu hami di bagasan asing ni roham saya si maroham sondangi mahami lehon matondim patiurhon rohanami asa torang hidahami habal gaomu dohot panondang nasian hoi say lehon mahami tu anakmu bahen upani halojaan na alani tinaon na hangaluton humokop hami asa masohot hami mangulahon dosa asa burju jala daulat hami marroha pabua mauliate ni rohanami say sungguli mahuriam asa olo mangalehon rohana doho artan abe bahen silua tu anakmu Tuhan Yesus Tuhan nami papatar mabarita nauli tu halak si pelebegu doho parugamo na asing asa marongoman na sida roman dapoton panondang naung bidsari say lehon hiras ni roha tu aka parbarita nauli asa hatop rarat barita nauli i tu ganup huta na ditanoon say lehon hapistaran sian ho tu aka panggomgomi doho tu aka raja tu aka suruan na pinabakit na asa dohot nasida patiurhon dalan ni barita na uli say paunduk marohanami asa rap hami mangoloi pareta ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di Banua Gijang say pinarbadia magoarmu say Roma harajaumu say saut malomon ni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sadarion hangoluan siapari se sama dosa nami, songon panisa nami di dosa nindongan namar dosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho.
Didopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaurhon madamena tu tondim. Dihamu amanami inanami nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Hami aka parhalado namarhobas di bada minggu sadarion pasahaton. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Horas madihita.